Un biaha mas na unda cu Aruba Human Resources Association a invita mi pa mi tey den nan reunion anual pa asina por duna algun idea, presentacion riba e mercado laboral, riba cambionan di ley cu nos ta proponiendo. Hopi interesante, masha hopi feedback di e organisacion aki. Locual mi ta haya positivo di e organisacion aki ta e forma cu nan ta organisa. Hopi puntonan a wòrdu trese padilanti unda ku nan tin sierto preokupashonnan riba e aspekto di produktividat, aspekto di trahadónan ora ku nan yega den merkado laboral, hóbennan ku kisas no ta mihó prepará ainda pa por subi merkado laboral. E énfasis a wòrdu pone hopi riba nos hóbennan pa nan ta mihó prepará na momento nan bai traha. Esaki ta algu naturalmente ku ta pas tambe den nos maneho. Nos kier enkurashá Hóbennan ta pa ta mihó prepará na momento di bai buska un trabou, na momento di haya un trabou i na momento di mantené un trabou. Huntu ku e partnernan nos ta konsiderá naturalmente Human Resources Association komo un partner importante den trata na apoyá hendenan pa yega na un empleo. Nos di Aruba Human Resources Association ta gradisí nos señor Minister di por a bishitá nos reunion i kompartí informashonnan balioso ku nos awenochi. E reunion aki tambe ta pa por sigui mehorá e laso entre Departamento di Labor ku nos profeshonalnan den Rekurso Humano i tambe pa por tin un mihor bista kaminda nos por traha hunto ariba e mesun liña pa e bienestar di nos empleadonan i doño di trabou dentro di e margen di nos leinan laboral. E profesionalnan riba e tereno di Human Resources por network cu otro. Dus tur luna nos tin un general meeting den cual ban bisa nos ta invita un guest speaker cu ta yuda nos den nos desaroyo profesional pero tambe cu nos por keda na al tanto di tur locual cu tin di haber cu nos tereno, e tereno di trabou cu nos ta trahando riba dje. Komo un profeshonal riba e tereno aki sigur nos ta wak e importansia pa focus riba e tereno sosial. Dus nos ta apoyá kompletamente pa nos human resource managersnan enfoká tambe riba esaki pasobra si nos empleadonan ta sinti nan bon, si nan bida privá Tambe ta bayendo bon, sigur nan lo produci hopi mas pa nos y nos lo tin menos AO, nos lo tin mas productividad, dus e ta un inversion cu bo ta haci como doño di trabao, como human resource manager, pero sigur bo ta bay haya mas in return.